Conspiratum est in eum a sexaginta amplius, Gaio Cassio Marcoque et decimo Bruto principibus conspirationis. Qui primum cunctati, utrum ne in campo per comitia tribus ad suffragia vocante in partibus divisis e ponte deicerent, atque exceptum trucidarent, in sacra via vel in aditu theatri adorirentur, posquam senatus idibus martis in Pompei curiam edictus est, facile tempus et locum praetulerunt. Sed Caesari futura caedes evidentibus prodigis denuntiata est. Paucos ante menses, cum in colonia capua deducti lege Iulia colonia dextruendas villas vetustissima sepulcra disicerent, idque eo studiosius facerent, quod aliquantum vasculorum operis antiqui scrutantes reperiebant, tabula aeneae monumento, in quod icebatur capius conditur capuae sepultus, inuenda est conscripta litteris verbisque Graecis haec sententia, quandoque ossa capius detecta essent, foreut illo prognatus manu consanguineorum necaretur, magnisque mox Italiae cladibus vindicaretur. Cuius rei, nequis fabulosam autocomenticiam putet, auctor est Cornelius Balbus, familiarissimus Caesaris. Proximis diebus equorum greges, quos intraiciendo Rubiconi flumini consecrarat, ac vagos et sine custode dimiserat, comperit pertinacissime pabulo abstinere, hubertinque flere. Et immolantem haruspex purina monuit, caueret periculum, quod non ultra martia sidus proferretur. Pridie autem easdem idus auen regaliolum cum laureo ramulo Pompeianae curiae se inferentem, quo lucres vari generis ex proximo nemure persecutae ibidem discerpserunt. Ea vero nocte, cum illuxit dies caedis, et ipse sibi visus est perquiete interdum supra nubes volitare, alias cum Jove dextram jungere, et calpurnia uxor imaginata est collabi fastigium domus, maritunque in gremio suo confodi, ac subito cubiculi fores ponte patuerunt. Ob haec simul et ob infirmam valitudinem, diu cunctatus an se contineret, et quae apud senatum proposuerat agere differret, tandem decimo Bruto adortante, ne frequentis ac iam dudum operientis destitueret, quinta fere hora progressus est, libellumque insidiarum indicem, ab obvio quodam vorrectum libellis ceteris, quo sinistra manu tenebat, quasi mox lecturus commiscuit. De in pluribus hostis caesis, cum litare non posset, introit curiam spreta religione, spurinamque irridens, et ut falsum arguens, quod sine ulla sua noxa idus martiae adessent. Quamquam is venisse quidem eas diceret, sed non praeterisse. Accidentem conspirati speci offici circumsteterunt, illicoque Cimbertilius, qui primas partes usceperat, quasi aliquid rogaturus propius accessit, renuentique et gestu in aliud tempus differenti ab utroque umero togam apprehendit. Deinde clamantem, ista quidem vis est, altere cascis auersum vulnerat Paulum infraiugulum. Caesar cascae brachium a reptum grappio traiecit, conatusque prosilire alio vulnere tardatus est. Utque anima duertit undique se strictis pugionibus peti, toga caput obuoluit, simul sinistra manu sinum ad ima crura deduxit, quo honestius caderet, etia inferiore corporis parte velata. Atque ita tribus et viginti plagis confossus est, uno modo ad primum ictum gemitus sine voce edito, et si tradiderunt quidam Marco Bruto irruenti dixisse, cae sui tecnon, ex animis diffugientibus cunctis aliquandiu iacuit, donec lectica impositum, dependente brachio, 3 servoli domum retulerunt. Nec in toto vulneribus, ut antistius medicus existimabat, letale ullum repertum est, nisi quod secundo loco in pectore acceperat.